Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Upādinnupādāniyā dhammā, upādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Uddhasadhāyakhane upādinnupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatatāya ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā dhammā, upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā dhammā, upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvā pothujjanā vā cakkhuṃ aniccā tathāgatānaṃ tathāgatā vipassantā ajjhattantā abhinandanti. Taṃ pare kho uppajjatā paṭhamānasaṃ uppajjatā. Kusalā kusalā nirodhā vipākā tathā ārammaṇatā uppajjatā. Chattuṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ. Upādinnupādāniyā rūpā khandhā rājā phoṭṭhabbā vatthaṃ. Upādinnupādāniyā khandhā aniccā tathāgatānaṃ tathāgatā vipassantā ajjhattantā abhinandanti. Taṃ pare kho uppajjatā paṭhamānasaṃ uppajjatā. Kusalā kusalā nirodhā vipākā tathā ārammaṇatā uppajjatā. Upādinnupādāniyā rūpā āyatanaṃ cakkhuviññāṇasabhā. Upādinnupādāniyā khandhā āyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ aniccā tathāgatānaṃ tathāgataṃ vipassatu, assādetha abhinandantu. Dvārabbharaṇaṃ uppajjetha, pattidāmanassaṃ uppajjetha. Sataṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ, upādinnupādāniyā rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthaṃ. Upādinnupādāniyā gandhe aniccā tathāgatānaṃ tathāgataṃ vipassatu, assādetha abhinandetha. Dvārabbharaṇaṃ uppajjetha, pattidāmanassaṃ uppajjetha. Dibbena cakkhunā upādinnupādāniyā rūpaṃ passatu. Cittapariyāyinena upādinnupādāniyā cittasamāgāssa cittaṃ ciṇhatu. Upādinnupādāniyā gandhe dvividhañāṇassa cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatañāṇassa anāgatasaññāṇassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tattva-sāraṃ samādāyitvā upasathakammam katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe ca jiṇṇāni paccavekkhatha. Jiṇṇe vuṭṭhahitvā jiṇṇaṃ paccavekkhatha. Ariyā gotrabhuṃ paccavekkhanto vuttīnaṃ paccavekkhanto. Ariyābhinīyakilese paccavekkhanto vikkhipitakilese paccavekkhanto. Pubbe samudācinnakilese ciṇhanto anupādinnupādāniyā rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe. Anupādinnupādāniyā gandhe aniccā tathāgatānaṃ tathāgataṃ vipassanto assādetha abhinandanto. Dvārabbharaṇaṃ uppajjetha, pattidāmanassaṃ uppajjetha. Dibbena cakkhunā anupādinnupādāniyā rūpaṃ passanto. Dibbe ye saddā thethā ye saddaṃ suṇantu. Cittapariyāyinena anupādinnupādāniyā cittasamāgāssa cittaṃ ciṇhanto. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā gandhe dvividhañāṇassa cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgatasaññāṇassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā dhammā, upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhāva puthujjane vā anupādinnupādāniyā rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe. Anupādinnupādāniyā gandhe aniccā tathāgatānaṃ tathāgataṃ vipassanto assādetha abhinandanto. Dvārabbharaṇaṃ uppajjetha, pattidāmanassaṃ uppajjetha. Kusalākusalānuruddhā vipākadhātu ārammaṇatā uppajjetha. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānesaññāyatanaṃ vipākassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto phalaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ paccavekkhanto. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā cittapariyāyinena anupādinnānupādāniyā cittasamāgāssa cittaṃ ciṇhanto. Anupādinnānupādāniyā gandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatañāṇassa anāgatasaññāṇassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca dhammo, sandhivilapo yena paccayo, ārammaṇādhipatā. Cakkhāṃ haraṃ katvā assati, tabbhinandetvā, taṃ haraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sataṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ, upādinnupādānīye rūpe khandhe rase phoṭṭhabbe vatthaṃ. Upādinnupādānīye khandhe haraṃ katvā assati, tabbhinandetvā, taṃ haraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anuppādinnupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca dhammo, sandhivilapo yena paccayo, ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā, ārammaṇādhipatā. Tiṇṇaṃ tattha sammādiyitvā, upasathakamaṃ katvā taṃ haraṃ katvā paccavegkhati. Pubbe ca jiṇṇāni haraṃ katvā paccavegkhati. Jiṇṇe vutthayitvā jiṇṇaṃ haraṃ katvā paccavegkhati. Sekkā gotrabhaṃ haraṃ katvā paccavekkhanti. Vuttena haraṃ katvā paccavekkhanti. Anuppādinnupādānīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe. Anuppādinnupādānīye khandhe haraṃ katvā assati, tabbhinandanti. Taṃ haraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Ca cittādhipatā. Anuppādinnupādānīye dvītasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dvilapo yena paccayo. Anuppādinnānupādānīyo dhammo, anuppādinnānupādānīyo ca dhammo, sandhivilapo yena paccayo, ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā, ārammaṇādhipatā. Nibbānaṃ maggassa phalassa dvilapo yena paccayo, ca cittādhipatā. Anuppādinnānupādānīye dvītasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ dvilapo yena paccayo. Anuppādinnānupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca dhammo, sandhivilapo yena paccayo, ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā, ārammaṇādhipatā. Ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ haraṃ katvā paccavekkhanti, phalaṃ haraṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ haraṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vuttena ca dvilapo yena paccayo, ca cittādhipatā. Anuppādinnānupādānīye dvītato cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ dvilapo yena paccayo. Anuppādinnānupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca ca, anuppādinnānupādānīyo ca ca dhammo, sandhivilapo yena paccayo, ca cittādhipatā. Anuppādinnānupādānīye dvītasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dvilapo yena paccayo. Uppādinnupādānīyo dhammo, uppādinnupādānīyo ca dhammo, sānantarapo yena paccayo. Paramāparama uppādinnupādānīye khandhe, pacchumānaṃ pacchumānaṃ uppādinnupādānīyānaṃ khandhānaṃ anantarapo yena paccayo. Pañca viññāṇaṃ vipākamanoṭṭhātaṃ yena paccayo. Vipākamanoṭṭhātaṃ vipākamanoviññāṇaṭṭhātaṃ anantarapo yena paccayo. Uppādinnupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca dhammo, sānantarapo yena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjaneyya vipākamanoviññāṇaṭṭhātaṃ kārayamanoviññāṇaṭṭhātaṃ anantarapo yena paccayo. Anuppādinnupādānīyo dhammo, anuppādinnupādānīyo ca dhammo, sānantarapo yena paccayo. Paramāparamanuppādinnupādānīye khandhe, pacchumānaṃ pacchumānaṃ anuppādinnupādānīyānaṃ khandhānaṃ anantarapo yena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuttena ca āvajjanānuppādinnupādānīyānaṃ khandhānaṃ anantarapo yena paccayo. Anuppādinnupādānīyo dhammo, uppādinnupādānīyo ca dhammo, sānantarapo yena paccayo. Āvajjena bhuñjamāno viññāṇaṃ anantarapaccayena paccayo. Anupādānupādāniyakhandhā uṭṭhānassānantarapaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyossa dhammassānantarapaccayena paccayo. Katrabhummā kassa uṭṭhānaṃ maggassa anulomaṃ phalasamāpattayā nirodhā uṭṭhāhantassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpattayā anantarapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyossa dhammassānantarapaccayena paccayo. Paramāparamānupādānānupādāniyā khandhā pachamānaṃ pachamānaṃ nupādānānupādāniyānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Maggo phalassa phalaṃ phalassa anantarapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo upādānupādāniyossa dhammassānantarapaccayena paccayo. Phalaṃ uṭṭhānassānantarapaccayena paccayo. Upādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyossa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Upādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyossa dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Upādānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sacchetapaccayena paccayo va, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ va. Paṭisandhikkhaṇe upādānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo va, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ va, khandhavatthu sabbavatthukhandhānaṃ va, ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ va, tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa va, dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ va, mahābhūtaghatattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo, asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Upādānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyossa dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Upādānupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Upādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyossa ca anupādānupādāniyossa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Upādānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo va, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyossa dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo va, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Anupādānupādāniyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ va bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va mahābhūtaupādārūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyossa dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyossa dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sacchetapaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyossa ca anupādānānupādāniyossa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Anupādinānupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo va. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Anupādinnupādiniyo ca anupādinānupādiniyo ca dhammā anupādinnupādiniyassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Anupādinānupādiniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo ca anupādinnupādiniyo ca dhammā anupādinnupādiniyassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo dhammo upādinnupādiniyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo va. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ va. Vuttasaṃdhāyikāne upādinnupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca va khandhavatthumhi va vatthukhandhānaṃ va. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ va. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ va saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Anupādinnupādiniyo dhammo anupādinnupādiniyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Anupādinnupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ va. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Anupādinānupādiniyo dhammo anupādinānupādiniyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Anupādinānupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ va. Upādinnupādiniyo dhammo upādinnupādiniyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo va. Vuttasaṃdhāyikāne va ekaṃ mahābhūtaṃ va. Asaññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va. Vatthu upādinnupādiniyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo dhammo anupādinnupādiniyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Vatthunupādinnupādiniyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo dhammo anupādinānupādiniyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthunupādinānupādiniyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo dhammo upādinnupādiniyassa ca anupādinnupādiniyassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinnupādiniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo va. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Anupādinnupādiniyo dhammo anupādinnupādiniyassa dhammassa eka. Anupādinānupādiniyo dhammo dvāni. Upādinnupādiniyo ca anupādinānupādiniyo ca dhammā anupādinānupādiniyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Anupādinānupādiniyo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo va. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Anupādinnupādiniyyo ca anupādinnānupādiniyyo ca dhammā. Anupādinnupādiniyyo ca dhammo sanissayapajjinnapaccayo. Anupādinnānupādiniyye khandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ nissayapajjinapaccayo. Upādinnupādiniyyo ca anupādinnupādiniyyo ca dhammā. Anupādinnupādiniyyo ca dhammo sanissayapajjinapaccayo. Upādinnupādiniyye khandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ nissayapajjinapaccayo. Anupādinnupādiniyyo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapajjinapaccayo vā dve khandhe ca vatthu ca dvānaṃ khandhānaṃ nissayapajjinapaccayo. Upādinnupādiniyyo dhammo upādinnupādiniyyo ca dhammo ca upanissayapajjinapaccayo. Anantarūpanissayo vā gatūpanissayo vā pagatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapajjinapaccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa vā uda kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa vā bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa vā kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uda bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapajjinapaccayo. Upādinnupādiniyyo dhammo anupādinnupādiniyyo ca dhammo ca upanissayapajjinapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pagatūpanissayo vā pagatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissaya tiṇṇaṃ te toi, cālaṃ samādiyā toi, uposathagamaṃ karau toi, jhānaṃ uppādetha, vipassanaṃ uppādetha, abhiññāṃ uppādetha, samāpattī uppādetha, pāṇaṃ hanetha, pasaṅkhaṃ vindetha. Kāyikaṃ dukkhaṃ uda bhojanaṃ upanissaya tiṇṇaṃ te toi, pasaṅkhaṃ vindetha. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uda bhojanaṃ anupādinnupādiniyye ye satthe ye soḷasa caudasa cāgassa paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapajjinapaccayo. Upādinnupādiniyyo dhammo anupādinnānupādiniyyo ca dhammo ca upanissayapajjinapaccayo. Pagatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissaya maggaṃ uppādetha, phalasamāpattī samāpajjetha. Kāyikaṃ dukkhaṃ uda bhojanaṃ upanissaya maggaṃ uppādetha, phalasamāpattī uppādetha. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uda bhojanaṃ maggassa phalasamāpattiyā upanissayapajjinapaccayo. Anupādinnupādiniyyo dhammo anupādinnupādiniyyo ca dhammo ca upanissayapajjinapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pagatūpanissayo vā pagatūpanissayo. Anupādinnupādiniyyaṃ satthaṃ upanissaya tiṇṇaṃ te toi, cālaṃ samādiyā toi, uposathagamaṃ karau toi, jhānaṃ uppādetha, vipassanaṃ uppādetha, abhiññāṃ uppādetha, samāpattī uppādetha, mānaṃ cappetha, diṭṭhiṃ gaṇhatha. Anupādinnupādiniyyaṃ cālaṃ sautaṃ cāgaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ patthanāṃ uda bhojanaṃ senāsanaṃ upanissaya tiṇṇaṃ te toi, phalasamāpattī uppādetha, mānaṃ cappetha, diṭṭhiṃ gaṇhatha, pāṇaṃ hanetha, pasaṅkhaṃ vindetha. Anupādinnupādiniyye satthe cālaṃ sautaṃ cāgo paññā rāgo doso moho māno diṭṭhi patthanā uda bhojanaṃ senāsanaṃ. Anupādinnupādiniyye ye satthe ye soḷasa caudasa cāgassa paññāya Te catusaccāmuhassamena saddiṭṭhiye patthanāya upanissāya paccayena paccayo. Paṭhamasaccena sabrahmakaṃ, paṭhamasaccena sabba nevasaññānesaññāyatanaṃ sabrahmakaṃ, nevasaññānesaññāyatanaṃ sabba paṭhamaṃ chinnaṃ, dutiyaṃ sabba ākiñcaññāyatanaṃ, nevasaññānesaññāyatanaṃ sabba pāṇattapātaṃ, pāṇattapātaṃ sabba niyatamicchādiṭṭhi, niyatamicchādiṭṭhiye. Anupādinanupādiniyo dhammo, upādinanupādiniyo ca dhammo, ca upanissāyapaccayena paccayo. Anantarupanissayo, pakatupanissayo, pakatupanissayo. Anupādinanupādiniyaṃ satthaṃ upanissāya attānaṃ āṭāpetvā paraṭṭhāpetvā pariyatthimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhūtaṃ. Anupādinanupādiniyaṃ salaṃ paccassosuṃ upanissāya attānaṃ āṭāpetvā paraṭṭhāpetvā pariyatthimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhūtaṃ. Anupādinanupādiniye satthe paccassosuṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinanupādiniyo dhammo, anupādinanupādiniyo ca dhammo, ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarupanissayo, pakatupanissayo, pakatupanissayo. Paṭhamassa maggassa paṭikammaṃ, paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa pa, dutiyassa maggassa pa, catutthassa maggassa paṭikammaṃ, catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinanupādiniyo dhammo, anupādinanupādiniyo ca dhammo, ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo, tatiyassa maggassa pa, tatiyo maggo, catutthassa maggassa pa, maggophalasamapattayā upanissayapaccayena paccayo. Anupādinanupādiniyo dhammo, upādinanupādiniyo ca dhammo, ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Phalasamāpatto kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinanupādiniyo dhammo, anupādinanupādiniyo ca dhammo, ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Ariyamaggaṃ upanissāya anuuppannaṃ samāpattaṃ uppādintaṃ, uppannaṃ samāpattaṃ samāpajjantaṃ, saṅkhāre aniccatā dukkhatā anattatā vipassantaṃ, maggo ariyānaṃ atthapaṭisambhideyya, dhammapaṭisambhideyya, nirodhapaṭisambhideyya, paṭibhānapaṭisambhideyya, ṭhāne ṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Upādinanupādiniyo dhammo, upādinanupādiniyo ca dhammo, ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ, cikkhave puthujjane vicakkhaṃ aniccatā dukkhatā anattatā vipassantaṃ, āsādintaṃ abhinandantaṃ, tatra bhārigo uppajjitvā pādomanassaṃ uppajjitvā, kusalākusale nirodhe vipākadhāte ārammaṇatā uppajjitvā, chataṃ khaṇaṃ jibhaṃ kāyaṃ. Upādinnupādāniyā rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthāne ca tathāgatānaṃ tathā vippassanti assādentu abhinandantu. Tatra phare kho uppajjito paṭhamassaṃ uppajjito. Kusalakusale nirodhe vipākatā domanatā uppajjito. Upādinnupādāniyaṃ rūpaṃ āyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va. Upādinnupādāniyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedappaccayena paccayo. Vatthuparicchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va vatthu upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ cakkhuṃ aniccā tathāgatānaṃ tathā vippassanti assādentu abhinandanti. Tatra phare kho uppajjito paṭhamassaṃ uppajjito. Sataṃ va vatthuṃ aniccā tathāgatānaṃ tathā vippassanti assādentu abhinandanti. Tatra phare kho uppajjito paṭhamassaṃ uppajjito. Dibbena cakkhunā upādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passanti. Vatthuparicchedaṃ vatthunupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Vatthuparicchedaṃ vatthunupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ anupādinnupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccā tathāgatānaṃ tathā vippassanti assādentu abhinandanti. Tatra phare kho uppajjito paṭhamassaṃ uppajjito. Dibbena cakkhunā anupādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passanti. Dibbe ye saddā thethā ye saddaṃ suṇātu. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ anupādinnupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccā tathāgatānaṃ tathā vippassanti assādentu abhinandanti. Tatra phare kho uppajjito paṭhamassaṃ uppajjito. Kusalakusale nirodhe vipākatā domanatā uppajjito. Anupādinnupādāniyaṃ rūpaṃ āyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedappaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa paricchedappaccayena paccayo va. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa paricchedappaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo va. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyassa dhammassa paricchedappaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena paccayo va. Anupādānupādāniyānaṃ phāṭāpāyatanañca vatthu ca anupādānupādāniyānaṃ khandhānaṃ paricchedappaccayena. Upādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena. Pacchaccheda upādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Upādānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda upādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa anupādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Upādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda upādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa anupādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānupādāniyassa dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa anupādānupādāniyassa kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Anupādānānupādāniyo dhammo upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca dhammassa pacchacchedappaccayena paccayo. Pacchaccheda anupādānānupādāniye khandhe paricchedasaṃyamassa upādānupādāniyassa ca anupādānupādāniyassa ca kāyassa pacchacchedappaccayena paccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสองเวอจันปอน จันปอน จันปอนดาว สาธุ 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 พระเก้าสองเวอจันปอน จันปอน จันปอนดาว สาธุ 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 พระเก้าสองเวอจันปอน จันปอน จันปอนดาว สาธุ สาธุ สาธุดาว